Bayramaldı quwanıshlı xabarlar menen bólisiwde dawam etemiz. Ázizler, Gerbish zavod Reskaydıń qarama-qarsısında úsh xanalı úy satıladı. 249 million som payǵazı bar. Remontı, jay-jaǵdayı ájayıp. Izinde krediti joq. Bir-eki zatlarımdı berip ketemen deydi. Minekey, hár bir bólimi dım jaqsı jaǵdayda turǵan usınday úsh xanalı úy, 249 million som kelisimi, sál qaytımı, payǵazı bar dep tur. Úy-jay satıp alaman dep jıynap-terip qoyǵan 75 million som pulıńız bolsa, qalǵan tárepin 10 jılǵa 26 procentten jıl hár ay 3 million 940 mıń somnan sizge kreditke shıǵartıp beriwimiz múmkin. Qanday jaqsı imkaniyat, ázizler. 10 jıl 3 million 940 mıń somnan, eger usı úydi kreditke alaman deseńizler, 75 million som baslanǵısh tólem kerek boladı. 93 kodı menen 386 15 75 nomerine baylanısasız. Kepildiń, doxodtıń keregi joq. Asıǵamız, doslarımızǵa, jaqınlarımızǵa jiberemiz. Keyingilerinde kóriskenshe.